Импорта хамӑр тӑрӑхри таварсемпе улӑштарассине тата ку енӗпе паян лару-тӑру мӗнлерех пулнине Саратов хулинче сӳтсе яврӗҫ. Унта Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртрӗ. Экономика аталанӑвне Раҫҫей суту-илӳпе промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров, Михаил Бабич полпред, регионсен пуҫлӑхӗсем сӳтсе яврӗҫ. Импорта улӑштарас енӗпе регионти предприятисенче мӗн пуррине кӑтартма курав йӗркеленӗ. Тутар, Пушкӑрт, Удмурт республикисем, Чулхула, Оренбург, Киров облаҫӗсем. Ют ҫӗршывсен таварне улӑштарма хатӗр производствӑсен 25 стендне вырнаҫтарнӑ кунта. Чӑваш Республикинчен ЭКРА предприяти хӑйӗн автоматикипе паллаштарчӗ. Вӑл электротехника рынокӗнче малти вырӑнта пырать. Ҫавӑнпа кун пек производствӑсене уйрӑмах хавхалантармалла, палӑртрӗҫ Михаил Бабичпа Денис Мантуров завод куравне хакланӑ май. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара регион тулашне сутма ӑнӑҫлӑ майсем пуррине пӗлтерчӗ. Предприятисем аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме хатӗр специалистсем электротехника е хими промышленноҫӗнче ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Хӗвел модулӗсем кӑларакан предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ те интереслентерчӗ ытти регион ертӳҫисене. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче промышленноҫ министерствин программине 155 предприяти пурнӑҫа кӗртет. Вӗсенчен 102-шӗ тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илсе тӑрать. Пӗлтӗр ҫеҫ округа 28 миллиард тенкӗ ҫитнӗ. Ку ҫӗршыври промышленноҫа ӳстерес тӗллевпе уйӑрнӑ укҫан ҫур пайӗ. Предприятисене пулӑшма регионсенче уйрӑм программӑсем те пур. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 240 миллиард тенкӗлӗх 160 инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Агропромышленноҫ енӗпе ҫеҫ республика федераци бюджетӗнчен 3 миллиард тенкӗ илнӗ. Вӑл укҫана ҫӗрулми управӗсемпе фермӑсем, чӑх-чӗп комплексӗ тума тӑкакланӑ. Экономика аталанӑвӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енри промышленноҫ производствин индексӗ 109 процентпа танлашӗ. Канашлура пӗчӗк тата вӑтам бизнеса та патшалӑх заказӗсемпе тивӗҫтермеллине палӑртрӗҫ. Михаил Бабич импорт политики енӗпе ӗҫлекен проектсене малашне те укҫа-тенкӗпе пулӑшма майсем туса памаллине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.